Mushenzi Azauba abantu kandi n'abakuruta umpereza kerere ikintu ni wewe urinde urinde je ndi mlala hoyi anyo ibi nibiki ufise byumvikane ni wowe wigisha ndero nabizi je no bikora senga ndumusenga yego ndabizi nugira urasaga udusumbye urasaga udusumbye erega girlfriend ari miki nuko ni karangamuntu n'impapuro za nimero za telefone dusuzume tubari na mera rimwe dusanze atakintu na kigise erega utamwana wamageye washanowe ebo chacha aturasha so kunkanda wewe jadukwana nje kumenera abantu bazuri ndiye aya njo wewe renga kana kureke banzuri ndiye ngeta ntirimwe mushere Panteze y'amazi yo wowe uravye nawe uranirabura kombe ni 50 tu y'amazi ari speciale y'amazi ari preza eba karemera ota igikombe ni 50 tu igikombe ni 50 amazi yo kugira inzobe ona ko usangayo kerere tunyodo hagazeje charage yebana babona ufasha kugataye amazi afisa ya supi munda aviziki afisa akanovera munda atukanye oya nimetosha sasa wewe ni musini uno na 500 angaye muzi rega navuma ndadandaza ku bandi basi yaja hiyo shika sawa nenda ondoka sasa yo Vijana bikoze kukuraba numvise ngo ufise muto yo ngo yitwa gasore barakubita gose gasore niwe nshaka yagiye ntumbaze reka niwe nshaka kuraba ndabe gasore ninde cyane kari kagabo kandi bavuga ngo gasore baba lawe kaya nakaje kaya niwe nshaka turabe je nigiye mushiwa kanya ko kigeje reka tumurindire ngaho ngira kijewe wala uliza bantu damazi yanje ndandaje hewe maskini ya Mungu wajojo nikaonyesha mje sinani bagatoka gufata nuko bagavu Jese ndicho banziza kati cyone kubisa barubinyo gucura n'icyo ndasiga mu misi cyane barakwira rero nde kubise jewe ngo twari rwonyeshe sasa numuntu turi cyumura weye none we tugana twene uba nkubise bari seriyo ko bari yari muri kimuga timanura y'ikwaje ndanda ngo abaje barejya ngo nkubita tewe nkubita nyereko ingo jo twende ko jani ibyo kwa muri tugende Nireka nibanze kwabajyaja konyesha sasa bari yajya baje urone ingumu yanke jipi masenga ni kilo senga nubitsinda yashoke ngo utakubuko tubangosoreye bye ndagonja n'amazi abantu babaje ndabahusura neza nabyo nireka nibanze ngwaba bandi ngwaba Orese niko yabakurisa. Yego yabankubisa jijo tu. Apone kuzuze nabantu ufinisha abantu. None twende nyereke. Yego bana abanyana aba. Urangwegera atashako. Oya bakosora kuba ufise ingumi pima sangana. Ndabivuza kama shetani. None apone kuzuze salama kafe. Salam. Umwana rero namumengira tugenda neza ku bantu. Apana kutugira abantu bakuze na abanyene bankubise bategeye kukubitagire no wawe uyu ni maskini ya Mungu ni mayibobo ndakucha kuza abanyene banku sinaga Mushenzi azauba abantu kandi n'abakuruta umpereza kerere ikintu ni wewe urinde Mushenzi urinde je ndi mlala hoyi
Ukoraho abanyo ibiri bicyo ufise. Byumvikane ni wowe wigisha ndero nabizi. Cyane uri Reka senga n'umusenzi. Yego ndabizi. Nugira urasaga udusumba. Urasaga udusumba. Erega girlfriend. Aha nuko ni karangamuntu n'impapuro za nimero za telefone. Usuzume usanze atakintu na kimwe gise. Erega udamwana wamageye wasanowe. Ebo. Girlfriend. Chacha. Turasha. Eso kunkanda wewe. Wewe Jadukwana njewe. kumene birashaza abantu bazuri ndiye. Aje wowe ukikamere. Bigasheze. Aya njoo. Wewe. Renga. Kana kureke. Banzuri ndiye kwita ntirimo. Mushene. Kwa Tabigashije. Wewe ega nitegure. Utamwana ujya urega. Jewe bayita babara mureka kuyaga. Ingo. Nakweka munyene wenda nakweka. Wewe. Ingo. Mushene. Senzi wewe. Ingo. Unakweka kunyene. Wewe. Nakweka. Wacha inga hapo mbafu.